Ҩаԥхьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалху инапынҵақәа напдыркра иазкыз аныҳәатә церемониа иалагаанӡа Рауль Ҳаџьымба даҭааит Аԥсны раԥхьатәи Ахада Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадас иалху Рауль Ҳаџьымба иҭоуба-шьҭыҵра мҩаԥысит аминистрцәа реилазаара азал ду аҿы. Уи иалахәын ҳтәыла азакәанԥҵаратә, анагӡаратә, аӡбаратә мчрақәа рхаҭарнакцәа, аполитикатәи, ауаажәларратәи, анаукатәи аусзуҩцәа, хыԥхьаӡара рацәала асасцәа. Урҭ рыбжьара иҟан Урыстәыла, Никарагуа, Аахыҵ Уаԥстәыла, Приднестровиа Молдавиатәи Республика, Ашьха Ҟарабах, Ҭырқәтәылантәи адиаспора уҳәа рҟынтә аделегациақәа. Аҭоуба-шьҭыҵра ацеремониа алагеит Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟ аҩнагалара ала. Агәырӷьаратә еилатәара аартуа Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит иахьатәи амш аҵакы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба иалхрақәа ҳтәыла азакәанқәеи адунеи жәларбжьаратәи аԥҟарақәа инарықәыршәны ишымҩаԥысуаз, уи шдыршаҳаҭуа алхрақәа раан ҳтәылаҿы иҟаз аҳәаанырцәынтәи анаԥшыҩцәагьы. Ҳазну ашықәс цәыббра 8 рзы адемократиатә принципқәа инарықәыршәаны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхрақәа хыркәшахеит. Иумбар залшомызт, алхрақәа реиҿкаареи, рымҩаԥысшьеи рыҩаӡара акыр ишыҳаракыз, ҳауаажәлар аҽазныкгьы аҭакԥхықәра ду шаадырԥшыз. Ари аҽны иаҳҭааз адунеи жәларбжьаратәи анаԥшцәа зегьы еицҿакны иазгәарҭеит алхрақәа Аԥсны Аҳәынҭқарра азакәани жәларбжьаратә азин нормақәеи ирҭагӡаны ишымҩаԥгаз. Анаҩс аҭоуба-шьҭыҵрахь дааԥхьан еиҭалху Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҭоуба зуеит, сымч-сылша, схы-сыхшыҩ, сыԥсҭазаара зегьы, сыԥсадгьыл, сыуаажәлар рымаҵ аура ишазыскуа. Сыжәлар ирымҭаны снапаҿы иҟало амчра, ҳәынҭқарра аконституциа, иахьатәи уи амш, уаҵәтәи уи аԥеиԥш рыхьчаразы схы ишасырхәо. Жәлар рылахь соуааит иԥшьшьо абри ахықәкы сацәхьаҵны саныҟала. Иа Анцәа ду, суҳәоит, сыԥсадгьыли сыуаажәлари рымаҵ аураҿы амчреи алшареи суҭарц. Аҭоуба-шьҭыҵра анаҩс Рауль Ҳаџьымба инапаҟны иркын аҳәынҭқарра хадас дшыҟоу зырҵабыргуа атрибутқәа: аштандарт, Аԥсны агерб асахьа зну амҳәыр, аҳәа, алабашьа. Иахьа абраҟа имҩаԥысуа ахҭыс ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра аполитикатә ҭоурых ҿыц иадаҟьоуп. Уи иаанарԥшуеит, егьа уадаҩра ыҟазаргьы, ҳара ҳаҩныҵҟа, ма ҳакәша-мыкәша, Ҳтәыла хьаҵрак ҟамҵа аҿиареи аизҳареи адемократиеи рымҩа ишану. Аԥсны Ахада иалхра мҩаԥысит иааидкылан, аҭынчратә, аҭышәантәаларатә ҟазшьа аман. Ааи, иҟан аимак-аиҿак. Аргама еибаҳҳәон иҳагу, иҳабзоу, ҳрылацәажәон ихымԥадатәу апроблемақәа, аха иахьынӡазалшоз ҳмилаҭтә етика аҳәаақәа ирҭагӡаны. Алхрақәа хыркәшоуп, иҟоуп алҵшәақәа здызкыло, издызымкыло. Сгәы иаанагоит, уажәшьҭа ус ӡбатәны иҟалароуп ҳәа ҳазлагаз аиҭакрақәа рымҽхак арҭбаара. Уи азын ихымԥадатәны иҟоуп ауаа реидкылара, ажәлар раӡәкра. Сақәгәыӷуеит, уи аганахьала аилкаареи аҟәыӷареи аадырԥшып ҳәа аполитикатә еиҿкаарақәа рнапхгаҩцәа зегьы, Аԥсны аԥеиԥш хьаас, гәҭыхас измоу зегьы неилых ҟамҵакәа. Ҳаԥхьа ишьҭоуп асоциалтә-економикатә ҭагылазаашьа шьаҭанкыла аиӷьтәра аус. Адунеитә геополитика ҳасаб азуны, азҿлымҳара ҷыда рыгымхароуп амилаҭтә шәарҭадареи атәылахьчареи. Ихадарақәоу ируакуп ацәгьоурақәа рҿагылара, азинтә леишәа арыӷәӷәара ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Иара убас, хыхь-хыхь акәымкәан, апрограмматә знеишьа аарԥштәуп адемографиатә проблемақәа рыҭҵаараҿы. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, иахьатәи аизара зхы алазырхәыз аҳәаанырцәтәи ҳколлегацәа, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, аҭакԥхықәра ду зцыз ари алхратә кампаниа ашҟа иаашәырԥшыз азҿлымҳаразын, досу ҳтәыла аҿиара, ашьақәгылара аус иадышәҵо аџьабааи агәыбылреи алшамҭақәеи рзын. Иазҳалааит, ишәҭыкакаҷлааит ахьыԥшымра амҩа иану Аԥсны аҳәынҭқарра! Шьардаамҭа, Аԥсынра! Рауль Ҳаџьымба имаҵура аанидикыла анаҩс, ари аныҳәамш азгәаҭаразы Нхыҵынтәи иааз асасцәа рықәгыларақәа рҿы аҳәынҭқарра ахадеи Аԥсны жәлари ирыдырныҳәалеит ари ахҭыс. Наши народы объединяет многовековая дружба, уходящая корнями в незапамятную глубь времён. Нас ещё более сблизила общность исторических судеб, совместная борьба за свободу и возрождение своей древней государственности. Рука об руку продвигаются наши страны по пути обретения международного признания. Мне приятно отметить тот заметный вклад, который внёс Рауль Джомкович в эти дружеские, в эти братские отношения между нашими странами. В Южной Осетии уверены, что деятельность президента Хаджимба, который неизменно выступает за развитие двустороннего диалога и все добрые совместные начинания, будет и впредь способствовать укреплению дружбы и развитию конструктивного сотрудничества наших народов. Желаю вам, Рауль Джомкович, достойно нести бремя президентской ответственности, желаю успехов в деятельности на высоком посту главы абхазского государства. Позвольте от имени руководства Российской Федерации поздравить вас, Рауль Джумкович, с вступлением в должность президента Республики Абхазия. Но поскольку республика — это люди, то каждого из вас, сидящих в зале, поздравить с новым этапом в развитии республики, в развитии территории. Как подчеркнул президент России в своей поздравительной телеграмме, в Москве рассчитывают, ваша деятельность на президентском посту будет и далее способствовать укреплению российско-абхазских отношений. Они основаны на принципах союзничества, стратегического партнёрства. Хотела бы передать наилучшие пожелания от имени Совета Федерации и Государственной Думы в лице нашего спикера Вячеслава Викторовича Володина. В зале присутствуют мои коллеги-депутаты, парламентарии, с которыми многих жителей связывают дружеские и партнёрские связи. Республика Абхазия прошла очень большой путь в становлении государственности, институтов власти, развития национальной экономики, международных связей, науки, культуры. Со своей стороны Россия продолжит оказывать братскому абхазскому народу содействие в решении актуальных задач в экономике, обеспечении безопасности в регионе Южного Кавказа, укреплении международных позиций республики. Сегодняшний этап очень сложный. Новые вызовы, их очень много, поэтому большая просьба, как избранный президент, никогда не теряйте обратной связи с людьми. Это сегодня самое важное — слышать каждого. И постоянно сверяйте с ними свои часы. Ҳаҭыр зқәу ҳҳәынҭқар ахада, адемократиа аганахьала имҩаԥысыз алхраҿын шәалырхит. Изегьы лабҿаба ирбеит Аԥсны аҳәынҭқарраҿын адемократиа ду ахьынӡаауа. Убри ишоуз амчала ҳажәлар ирымаҭәахәу, ҳҳәынҭқар иамаҭәахәу аус бзиақәа, апроблемқәа рыӡбараҿы, иахьа уажәраанӡагьы ишымоу аԥышәала аус бзиақәа шцәырыжәгауа гәыла-ԥсыла иҳадаҳкылауеит. Убри инадкыланы исҳәар сҭахуп, Владислав Арӡынба рыцҳа ихитыз амҩаҿын, адиаспора иқәынхауа 500 000 иреиҳау аԥсуаа жәлар, Аԥсны иаҟоу рашьцәеи дареи реимадара рыҭбааразын ацхыраара ду шҳашьҭуа, рыҳәынҭқарахь, рыԥсадгьыл ахь архынҳәразын иаҟаҳҵауа ҳусқәа рҿынтә ацхыраара шҳашьҭуа агәра ганы ҳаҟоуп. Убри инадкыланы исҳәар сҭахуп, Ҭырқәтәыла иаҟоу шәашьцәа абарҭ аусқәа иахьымҩаԥыжәго рымч ирылшауа рыла шәаанда ишаҟоу ижәдырыр сҭахуп. Нагӡара ақәзааит аԥсуара, нагӡара ақәзааит Аԥсынра! Уважаемый Рауль Джумкович, вы сплотили абхазский народ вокруг общих целей, примирив разные точки зрения и мнения ради укрепления государственности. Как истинный реформатор, вы выстроили прямой диалог с жителями республики и поставили чиновникам важнейшую задачу повернуться лицом к насущным потребностям населения. Эти слова звучат в унисон с перспективными задачами развития Донецкой Народной Республики. Сопряженность этих векторов и схожность народных судеб делают наши связи все крепче и неразрывнее. Единство идеалов и устремлений безо всяких сомнений могут привести нас к общим победам и достижениям. В этот торжественный день мои наилучшие пожелания обращены к героическому народу Абхазии. Победа над грузинскими агрессорами и дальнейшее пресечение попыток эскалации конфликта определили ход вашей новейшей истории. Воля, сила и мудрость, с которым народ Абхазии определяет будущее своей отчизны, достойны всеобщего уважения. Желаю вам и народу Абхазии успехов на этом пути. Абасала, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы иалху Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар рҿаԥхьа ҭоуба шьҭаҵаны, иахьа инаркны инапынҵақәа напдиркит. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Алықьса Гәхаа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.